بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара, Мухьаммад Шакира яздина. ХӀокху жайнахь дуьйцуш ду дайша шайн доьзалшна дуьххьара хьеха дезаш долу гӀиллакх-гӀуллакх, хьехархоша шайн мутаӀеламашна дуьххьара дан дезаш долу хьехарш, дайша, наноша шайн доьзална Ӏамо дезаш долу юьхьанцара гӀиллакхаш. الدرس الرابع عشر, 14-гӀа дарс. ХӀокху дарсехь вай дуьйцур ду في فضيلة العفة, оьздангаллин дозалла. Вуьшта аьлча, хӀара дарс леррина хир ю оьздангаллица а, оьздангаллин бакъонашца а, цуьнан дозаллица а. العفة يا بني. ХӀай сан кӀант, хаалахь, и оьздангалла من أخلاق الأخيار, дикачу нехан гӀиллакхех ду хьуна. ومن صفات الأبرار, бакъхьарчу нехан куцашх ду хьуна и оьздангалла. فاحمل نفسك على التخلق بها. И оьздангалла цундела хьайн амал хилийталахь, хьайн гӀиллакх хилийталахь, и оьздангалла хьайх йолийталахь. حتى تصير ملكة راسخة فيك, хьуна чохь чӀагӀделла, ондаделла, орамаш а хецна, куц хилла дӀахӀуттур долуш и оьздангалла. من العفة, хӀай сан кӀант, хаалахь, оьздангаллех ду хьуна أن تكون قنوعا, хьо хьайн долчух тоам беш хилар. لا تضن بطعامك وشرابك على ذوي الحاجات. Хьайн дуург а, айхьа молуш долу хӀума а оьшучарна, таро йоцучарна хьо кхоа ца деш хилар, хьайн дууш молчунна тӀехь хьо пис ца хилар оьздангалла ю хьуна. ولا على أحد من إخوانك. Хьайн накъостех, хьайн вежарех цхьаннена хьайн долуш долу дуург-мерг хьо кхоа ца деш хилар, и ю хьуна оьздангалла. ومن العفة, иштта оцу оьздангаллина юкъадогӀуш ду хьуна, оцу оьздангаллех лоруш ду хьуна, ألا تطلع إلى ما في أيدي الناس. Хьо нехан карахь долчу хӀумане ца хьежар. Нехан карахь долуш долу хӀума хьо дагадоьхна ца хилар. Нехан карахь долуш долчу хӀумане хьо бӀаьрг бетташ ца хилар оьздангаллех ду хьуна. فلا تطمع نفسك إلى التوسع. Цундела сатесна ма хилалахь соввала гӀерташ. Мича хӀуманна тӀехь? في المآكل, дааршкахь а, والمشارب, маларшкахь а, واللذائذ الفانية, пана хилла дӀайолуш йолу хӀокху дуьненан марзалш юй, оцу марзалшкахь. Иштта аьлча, сатасе ма хила хьо дуург, мерг, пана хилла дӀадер долу хӀокху дуьненан марзонаш юй, уьш алсам муха йогӀур яра техьа, сов муха йогӀур яра техьа ас алий. يا بني, хӀай сан кӀант, من العفة, оьздангаллех ду хьуна, أن تقاوم نفسك وهواك. Ахьа хьайн синна а, хьайн дегӀан лаамашна дуьхьал къийсам латтабар. Хьайн синна а, хьайн дегӀан лаамашна дуьхьал ахь къийсам латтабар оьздангаллех ду хьуна. فلا تنقد لهما. Цундела цу шинна муьтӀахь ма хилалахь, вуьшта аьлча, хьайн синна а, хьайн дегӀан лаамана а муьтӀахь ма хилалахь. إذا حملاك على طلب شيء من اللذات القبيحة. Нагахь санна оцу хьан сино, хьан дегӀан лаамо хьо боьха лерина йолу марзонаш юй, уьш лахарна тӀетаттахь. ШарӀо гӀо лерина йолу, шарӀо ирча лерина йолу, шарӀо боьха лерина йолу марзонаш юй, и марзонаш лахарна. Нагахь санна хьан сино, хьан дегӀан лаамо хьо тӀетотту кху муьтӀахь ма хилалахь цу шинна. التي يتسارع إليها أهل الفساد. Царна тӀаьхьауьдуш берш, тӀаьхьабевлла лелаш берш телхина нах бу хьуна. وينهمك في طلبها الأشرار والفجار. И боьха марзонаш лоьхуш, царна тӀаьхьабевлла, царна тӀебирзина хуьлуш бу хьуна вонаш а, Ӏесанаш, къиношха ларлуш боцурш. Вуьшта аьлча, оцу оьздангаллина юкъадогӀуш ду хьуна хьайн сина, хьайн дегӀана ахь дуьхьал къийсам латтабар, оцу хьайн синна, дегӀанна муьтӀахь ца хуьлуш. ХӀунда аьлча оцу сино а, дегӀо хьо шарӀо хьарам лерина йолу марзонаш юй, уьш лехарна тӀетоттур ву хьуна. Телхина нах бу хьуна оцу тӀехь сихалуш берш. ТӀаккха вонаш а, къиношха ларлуш боцуш болу нах бу хьуна, оцу дегӀан лаамо шаьш оцу хьарам йолу марзонаш тӀететтича тӀебоьрзуш берш. يا بني, хӀай сан кӀант, إن الذي يملأ بطنه من الخبز وحده, хьуна хаалахь, деккъа бепиг а диъ шен гай юзуш волу стаг вуй, كالذي يملؤها من اللحوم والفواكه والحلوى, и гай жижигех а, стоьмех а, марзаллашха а юзуш верг санна ву хьуна. Бепигах шен гай юзуш волу стаг, жижигах, стоьмех, марзаллех шен гай юзуш верг санна ву хьуна. كلاهما لا يستطيع أن يدخل في معدته شيئا إذا شبع. Цу шиннах цхьаьнгга а шен кийра буьзначул тӀаьхьа кхин цхьа а хӀума тӀе яалуш яц хьуна. Стага хьаэцна бепиг дии. И бепиг даа а дии, вуьзна-кх иза. Кийра цунна буьзча кхин хӀума цуьнга тӀе яалуш яц. Иза хьал ду хьуна жижиг диъна волчу стагехь вуззалц. Кхин тӀе хӀума ца яала хьуна цуьнга. ومصير ما يأكله الأغنياء والفقراء واحد. Хьуна хаалахь, бехаш Ӏачара а, къечара а йиъна йолчу хӀуманан чаккхе цхьаъ ю хьуна. وهو تلك القاذورات. Боьхаллаш а хуьлий дӀайолуш ю хьуна цара йиъна йолу хӀума. И вехашчо юийла, я иза къечо юийла. فيا بني, хӀай сан кӀант, كن شريف النفس بعفتك, хьайн оьздангаллица хьайн са сийлахь долуш хилалахь. ولا تدنس شرف نفسك, хьайн син сийлалла бех ма елахь, بأكلة, цхьа хьарам йолу хӀума а яий. تذهب لذتها بمجرد الفراغ منها. Хьо кхаьллина ма-велли, цуьнан марзо дӀаерйолуш ю хьуна. И хьан кийра ма-кхеччина, хьуна цунах кхеташ йолу марзо дӀаяьлла хир йолуш ю хьуна. ويلحقك عارها. Амма цуьнан эхь дуй иза хьуна тӀаьхьадаьлла лелар ду хьуна, أينما حللت, хьо миччанхьа сецнехь а, وحيثما توجهت, хьо миччанхьа ваханехь а. Цундела хьайн са дуй, цуьнан сийлалла оьздангаллица ларъелахь. Хьайн са бех ма делахь, хьайна тӀе эхь догӀур долу хӀума а кхалле. Хьуна и дагайоьхнехь а, иза хьан маттана тӀехь а яьлла, и хьан кийра ма-иккхинехь, и марзо цуьнан ерг хьуна дӀаерйолуш ю хьуна, амма цунах хьуна тӀедогӀуш долу эхь дуй, иза тӀаьхьара дер дац хьуна. Хьо миччанхьа ваьлча а, хьоьца цхьаьна хир ду хьуна и. يا بني, хӀай сан кӀант, العفة تاج من لا تاج له. И оьздангалла таж йоцчун таж ю хьуна, вуьшта аьлча, корона йоцуш волу стеган корона ю хьуна. فاحتفظ بتاج العفة. Цундела и оьздангаллин таж юй, Верелахь ларъеш хилалахь, الذي يكسبك الوقار والاحترام عند الخاصة والعامة. ХӀунда аьлча, нагахь ахь и оьздангаллин таж ларъяхь, цо хьуна ларам лур бу, и бахьанехь хьан хьурмат хир ду, ларам хир бу, хьан сий айлур ду массо а нахана гергахь. فاحتفظ بتاج العفة, и оьздангаллин корона ларъелахь, الذي يكسبك الوقار والاحترام, хӀунда аьлча цо луш ду хьуна сий, ларам, хьурмат عند الخاصة والعامة, массо а нахана гергахь. И бахьанехь наха лоруш хир ву хьо, и бахьанехь наха сий деш хир ду хьан. اتق المحارم كلها. Массо а тайпа хьарам долчу хӀуманашах ларлолахь. وإذا مشيت في الطريق. Нагахь санна хьо некъахула дӀавоьдуш велахь, арахула хьо дӀавоьдуш велахь, فلا تملأ عينيك من النساء. Зударшка а хьаже, хьайн бӀаьргашна хазахетар ма делахь, хьайн бӀаьргашна луург ма делахь, хьайн бӀаьргашна там ма белахь зударшка а хьаже. ولا تكلم امرأة ليست ذات رحم محرم منك. Иштта хьайн уллера гергара йоцуш йолу, хьайн маьхьрам йоцуш йолу зудчуьнга къамел ма делахь. وإياك أن تخلو بامرأة لا يحل لك المقام معها. Верелахь, чӀогӀа ларлолахь, цуьнца Ӏар хьайна хьанал доцуш йолу зудчуьнца шеца висарх. Цуьнца Ӏа хьайна мегаш йоцуш йолу зудчуьнца шеца ма валалахь. وأتمر بأمر الله في كتابه العزيز. Хьо муьтӀахь хилалахь АллахӀа шен сийлахь долчу жайни чохь дина долчу омран, حيث يقول, АллахӀа боху: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. ХӀай Мухьаммад, ахь ала муъмин стегаршка шайн бӀаьргаш ларде хьажо йиш йоцуш йолчу меттигашха, зударшка хьежорха, Ӏавраташка хьежорха. ويحفظوا فروجهم, ала цаьрга шайн бехке меттигаш ларъе. ذلك أزكى لهم, и царна цӀенах хир ду хьуна. И царна цӀена, оьзда а хир ду хьуна. إن الله خبير بما يصنعون. Баккъала а АллахӀ цара лелориг хууш ву. يا بني, хӀай сан кӀант, إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. Хьуна хаалахь, и шайтӀа адамийн цӀий лелаш йолчу меттигашкахула лела аьтто болуш ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, шен къамелехь билгал ма-дарра. Адамийн цӀий лелачу меттехула лела йиш йолуш ду шайтӀа. والنساء حبائل الشيطان وشركه. Хьуна хаалахь, и зударий шайтӀан гуранаш ду хьуна, шайтӀан бойнаш ю хьуна уьш. الذي يصطاد به ضعاف القلوب. Оцу гуранашца, оцу шайтӀано оцу зударшкахула дегнаш гӀийладеш лоьцуш. Зударий шайтӀа дуй, цуьнан хӀума лоцуш долу гуранаш ду. ШайтӀано и гуранаш дугӀу, хьанна дугӀу? Стегаршна. Оцу гуранашца шайтӀано лоцу шайн дегнаш гӀийла долу нах, ийман заьӀап долу нах, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа богӀуш болу нах. فإياك يا بني أن يستهويك الشيطان بمكره. Верийлахь, верийлахь, хӀай сан кӀант, чӀогӀа ларлолахь, шайтӀано шен мекаллонца хьо Ӏехаварха а, хьо йийсарварха а. فتقع في أكبر الخطايا. Нагахь санна цо хьо Ӏехавахь, цо хьо йийсарвахь, цуьнан гурано хьо лацахь, хьоьгара уггаре а доккхах долу къа дер ду хьуна. وأنكر المنكرات. Уггаре а ирча хӀума дер ду хьуна хьоьгара. يا بني, хӀай сан кӀант, تذكر قول الله تعالى في كتابه العزيز. Хьайна дагахь латтаделахь, диц ма делахь. Сийлахь везачу АллахӀа шен сийлахь долу жайни чохь аьлла долу хӀара дешнаш: ولا تقربوا الزنا. Зинана улле ма гӀерталаш. إنه كان فاحشة. Баккъала и зина боьхалла ю шуна. وساء سبيلا. Вон некъ бу шуна. Ирча некъ бу шуна. يا بني, хӀай сан кӀант, وصيتي لك, ас весет до-кх хьоьга, أن تحترس من غواية الشيطان, верий, ларлолахь шайтӀано хьо тилорах, шайтӀано хьо галваккхарх, шайтӀано хьо Ӏехорах ларлолахь. ومن الشهوات الخبيثة, оцу кеппара дегӀан боьхачу лаамех а ларлолахь. Оцу дегӀо хьо тӀекхойкхуш бу долу вон лаамаш дуй, царех ларлолахь. فإن الله مطلع عليك في خلوتك. ХӀунда аьлча баккъала а АллахӀана хьо гуш ву хьуна, хьо хьо цхьаъ висинчу хенахь, хьо хьо уллехь цхьа а воцуш, хьо хьой волчу хенахь хьо АллахӀана гуш ву хьуна. ومحاسبك على عملك. Ахьа лелийначунна цо хьоьга барт хоттур болуш бу хьуна, хьесап дийр долуш ду хьуна, жоп доьхур долуш ду хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант, اقبل نصيحتي هذه. Ас хӀинца дина долу хӀара хьехар хьайна дӀалацалахь. واذكرها, ас хьайна дина долу хӀара хьехар дагадоуьйтуш хилалахь, كلما عرض لك خاطر سوء, хьайн коьрте вон ойла массаза йогӀу, من الخطرات الشهوانية, дегӀан вочу лаамийн ойла хьайн коьрта чу массаза йогӀу. Хьайн дегӀо хьайна вониг дар массаза хьоьху. Хьан дегӀан и шен лаам хьарам некъаца там бина Ӏабо массаза лаьа, ас хӀинца хьайна деш долу хӀара хьехар тӀе а лацалахь, къобалделахь, и дагадоуьйтуш хилалахь. Муьлхха а вон ойла хьайн коьрте йогӀий, хьайн дегӀан вочу лаамо хьо цхьана хӀуманна тӀетоттий, واستعذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀаца ларлолахь, цо шен къинхетамах даьккхина долчу шайтӀанах. Вуьшта аьлча, сийлахь везачу АллахӀе хьо ларвар дехалахь шайтӀанах. وتوجه إلى الله بعزيمة صادقة. Ишттачу хьелашкахь, вочу дегӀан лаамо цхьа вониг хьайна хаздечу хенахь, цӀеначу нигатцаний, чӀогӀачу ойланцаний АллахӀе верзалахь. واسأله النجاة من كيد الشيطان وغروره. АллахӀе дехалахь оцу шайтӀан мекарлонах хьо кӀелхьарваккхар, цо леварах, Ӏехорах хьо кӀелхьарваккхар дехалахь цуьнга. والله يتولاك يا بني بحفظه ورعايته. АллахӀан карахь ву-кх хьо, хӀай сан кӀант, хьо ларвийриг, хьан Ӏуналла дийриг и ву-кх. Кху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.